Ye, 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 sali, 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 Soninkan lemu. Ŋa Soninkan lemen cu kuɲini na wara gunnen do tunŋa ŋa, na wara gunnen do kanu ŋa, ŋa xa su kuɲini ma bana be su taxu dingira ŋa. N ke ni Soninkan leme halala ɲa yi, na n bogu cafunu jonga ga. Ŋa sehene lenki Soninkan lemun kama. Soninkan leme, an ni Soninke ɲa yi, an paba Soninke, an ma Soninke, maxa mungu do an Soninkaxu ŋa. Xannen tu, wande xannen tu, xanne tanan tu, ken xanne tanan tu, an ɲimme xannen tu, wande xannen tu, ken ni fo tana ɲa yi, ken ni suroye ɲa yi, an ɲimme xannen tu, ken ɲa ni a yimme yi. An ga na wande xannen tu, ken peti fo bure, maxa mungu da ɲimme xannen ŋa, an xannen ko, an xanne ɲa ni xannen ŋa, an ga na wande xannen tu, xanni gumu ŋa soyina ŋa, an geri kubenu xannen tu, i na soya ŋa. Parce que an pi xanne ɲa kono, an ɲimme xannen ko, an na ɲa fierté ŋa, an ɲimme xannen ko, an na ɲa fierté ŋa. N ke ni Soninke ɲa yi, n ma ni Soninke, n paba Soninke, ŋa sehene français ni, mais ni Soninke ɲa yi. Yes, je big up celle-là à toutes les Soninké et à toutes les Tungaranké. Moi, je suis Soninké, mon père est Soninké, ma mère est Soninké, mais c'est pas parce que je parle français, j'ai oublié ma langue. Le français, c'est autre langue. Je le fais parce que j'ai besoin de certaines choses que je dois parler français pour avoir ça. Parce que je suis étranger, je suis Tungaranké. Sinon, j'ai ma langue Soninké. Et je me débrouille pour parler en français et puisse avoir certaines choses. C'est pour cela que je cherche à avoir pour parler français. Mais c'est pas parce que j'ai oublié ma langue. J'ai ma langue. Le Soninké, faut pas oublier ta langue. Ta langue, c'est la première chose. Et autre langue, si tu es gentil ou c'est ton intérêt. Si tu as intérêt de quelque chose dans quelque langue ou que ce soit n'importe quel pays, il faut chercher à parler cette langue pour avoir ce que tu cherches. Mon frère et sœur, du courage, l'avenir est dur. Chaque jour, la vie est dure. Mais on te demande de l'espoir. L'espoir comme moi. C'est pas compliqué, fais comme moi. Moi, je parle français un peu, je me débrouille, je suis débutant. Je m'en fous ce que les autres pensent de moi. Tu parles ou tu parles pas, je m'en fous de ça. Moi, ce que je veux, ce que je cherche, je voulais avoir ça. Et c'est pour cela que j'ai fait tout mon possible pour parler français, pour comprendre. Mais j'ai ma langue, ma langue soninké. N ke ni Soninke ɲa, n paba Soninke, ma Soninke, ŋa sehene Soninke ndi, nan ce Soninkan lemun kama, Soninkan leme, Soninke ni hoxore ya yi. Maxa mungu do an Soninke ŋa, an xanne ŋa, an ga na suru, an na xanne tana ko, an xanne ɲa ni xanne, an ga na an xannen ko, an ga an xannen tu, o na ti an ke ni Soninke ɲa yi, an ga xanne tana tu, an ta an xannen tu, o na ti an ke ɲa batar leme ŋa, an na xannu gumunda ŋa batar leme ŋa, an ga na an xannen tu, na wande xannen tu, an ke ni sara intelligent ɲa yi, Soninko, o na ti ken kamanda ŋa, ken kama ni sara tuwana ɲa yi. An na ɲime xannen tu, na xanne tana tu, an ke ni sara tuwana ɲa yi. Mais an xannen tu, an ma an xannen tu, na wande xannen tu, na mungu da ɲime xannen ŋa, o na ti an ke ɲa xangumunda ŋa sogo ŋa. Yeah. Je parle de Soninké. Si tu connais ta langue, tu es Soninké, tu connais Soninké. Là, tu es fier de Soninké. Mais tu connais autre langue, que ce soit français ou que ce soit n'importe quelle langue, et que tu connais pas ton langue, tu vas devenir à cette langue et l'esclave dans ce pays-là. Tu peux parler à autre langue. Ce qu'on dit Soninké, si tu parles à autre langue et que tu parles aussi ton langue, ça veut dire que tu es intelligent parce que tu parles plusieurs langues, mais tu n'es pas oublié ton langue. Faut pas oublier, ne jamais oublier ta langue. Fier de ton langue et chercher à connaître autre langue, c'est pas mauvais. Yeah. On est dans le pays et on est des étrangers. On cherche ce qu'on veut chercher. On a des parents, on a des familles qui nous attendent au pays. On n'est pas là seulement pour amuser. Yeah, je big up cela à toutes les Soninké. Je kiffe. Je suis Soninké, je suis fier aujourd'hui, je suis fier demain, je suis fier de n'importe quel jour. N ke ni Soninke ɲa yi, ŋa wasono te lenki, ŋa wasono te xumene, ŋa wasono te ti kota tana ŋa. Yeah, n ke ni Soninke ɲa na mugu jafunu jonga ga, Soninkan leme halala. Ni ke wara kati Soninkan lemu ŋa, je big up cela à toutes les Soninké, du courage, que ce soit ici et en Algérie. Moi, je suis émigré. Je suis l'immigré. Moi, je suis émigré. Je suis comme toi, tu me regardes aujourd'hui. Je suis comme toi, je suis comme lui. C'est pas mauvais. Tu es immigré, tu es français, tu es n'importe. Mon frère, l'homme, c'est l'espoir et du courage de cœur. L'homme, c'est la force. Et chaque jour, il faut battre. Chaque jour, il faut être à nouveau naissance. Chaque jour, il faut faire comme si tu es né aujourd'hui, mon frère, et te battre. Et j'ai une chose, une question, j'ai un conseil à donner à toutes les Soninké. Mes frères et sœurs, si tu es aventuré, ça veut dire que tu dois accepter beaucoup de choses et beaucoup de choses, que ce soit mauvais et ce soit bien. Si tu es comme moi, si quelqu'un marche sur ton pied, mon frère, enlève ton pied et demande-lui pardon. Tu es aventuré. Tu n'es pas là pour chercher les embrouilles ou quel que soit. Mes frères et sœurs, je vous kiffe et je vous aime. I love you, everybody. Et moi, je parle français, je parle anglais un peu, anglais un peu, mais français est aussi débutant. Je parle pas bien, mais je comprends tout ce que on me dit, tout ce qu'on me demande. Et c'est tout. Et je me débrouille un peu. Je m'en fous que ce soit je parle de où ou que ce soit je parle pas bien, mais ce que je veux, et si je sais comment à trouver et comment demander, c'est fini. J'ai mon langue. L'essentiel, c'est de ne pas oublier ton langue. I love you à toutes les Soninké. On est ensemble. Du courage, Soninké. An ga ti Soninké, an ti courage nte, an ga ti Soninké, an ti duroxoto nte. Soninka lemme ni duroxoto nte, an gira maran pabay, na ke jixore kutu, na like tungay, na naxanen citi, nanti habanka, o tan ke ndanga, Soninka lemme, naxanen sitana. Ken palle, duware me, nanti duwa, katini xarsi gume ɲa, duware me ɲa, ken pe, Allah ri yogo ku xarsi, mais c'est pas duware me. I love you, toutes les Soninké. Allah ma yogo ku duware me ɲani. Ni sere yogo ŋeri Bamako, yugo xase ɲani. Gelli a ga sino 15 yi, a ga gollini madanga. Saxe ŋana gili saxandi, a na yi a daga yoku lege, a ni di yimendi. Ma yiko ke ga rini, kine ma 80 sine, a ni kunu ɲayi. Mais hari ke lenki, misigi na xu ŋoyi. Mais kolla wa kono nanti kenne xatante, kota su gelli a ga sino 15 yi, a ga tele gemi mayi saxan kille nda na yokunu legi a ri nari Makka noxondi. Mais Allah ga ma kebe kinanga, a ma kinanga. Nge ba kebe konananga, tammu tampille xalisi ɲani, karago gode gode ille xalisi ɲani, golle ma bogu golleri, namasa golle, lemuru golle, a ɲa Mali ŋaw, yugu yugu golle, a ɲa ɲegemi joxey, a ɲa tawsire yo, golle ma bogu golle leɲu woni bute ɲay. Je big up à toutes les Soninké, yani, naxa wara yere, xaraxa mare me ɲe, yogonu ga tini ken nanga Milmo en Sahel. Toxo ke me yani Jabi Gaku, na mugu jafunu jonga ga Soninka lemme ɲani, a halala, nga Soninkaxu mulla, ɲin dambe mulla, ngeni Gakuran ke ɲeyi. I tuno kudanga ɲaxa gumu, Gakuran ko ɲaxa gumu, e ji gumu. Yo ado ɲiɲa gumu, o kuwani jahunu Gakuran ko nga, big up à toutes les jonga ganke. Ye. Keno xunne nga sehe ni manun kama, ni manun xiri. Ye, Solo Kamara, big up à toi, et Karim Gakou, Timme Janka, naga wara Male Dukure, na naga wara Almawulu nga, i ga tini Mamadu Janka, na naga wara Jango Janka, na naga wara Abdou Janka, i gebe gebe ɲani, beaucoup de Alma. Jamais j'ai pas vous oublier. Ni ke big up à Rasui, Kadi Gassama, Maso Dukure, big up à toutes. Et on est ensemble dans la vie. La vie est dure, mon frère. La vie est dure, est dure. Mais il faut te battre. Il faut te battre. Il faut pas laisser. Fais comme moi.